La lasta glazie poco, la pleistoceno, covris la teron per grandega tavolo da glazio. En ci tiu filmeto vi povas ekscii, kiel tio versaine okazis. Ni ekas antau multai milionoi da jaroi, longe antau ci tiu glazie poco comencigis. Tiu tempe Norda kai Suda Ameriko ancorau ne estis konektitai, kai la klimato ancorau estis varma. Sed tiam, la du landai amassoi plikkai pli proximigis unua la alia pro la continenta drivo. Landa ponto mal rapide construigis, kai fine fermigis antau 2,6 milionoi da jaroi. La hodiaua centra Ameriko ekaperis. Do la ligo inter la Pacifika kai Atlantika oceano rompigis. Tio intensigis varman oceanan fluon, la golfan marfluon. Gi transportis grandain kvantoin de varma akvo tra la nordo. Gi vaporigi sur la surfazzo de la maro, kai ventoi pelis citiun humidon alla teron. Do pluvis pli ofte. Dolce akvo fluis per grandai riveroi en la malvarman arktan oceanon, kai diluis la salan akvon de citiu maro. Malpli sala akvo frostigas pli rapide ol sala akvo, kai tialla oceano nun frostigas pli rapide, kai ciam pli granda glazia tavolo kovras gin. La glazio sur la maro estis kiel grandega hela spegulo, kai reflektis la lumon kai la varmon de la suno reen en la kosmon. La glazia tavolo ankau certigis, ke la mara akvo sube ne plu povas varmigi, do la terra klimato malrapide malvarmigis. Tiam ancau la inclino de la terra axo alla suno atingis sian kulminon. Gi estas natura ciclo, kiu ripetigas ciuin 41 miliaroin. Resulte de tio, la sunai radioi trafas la teron lau plata angulo, kai malplida energio atingas sian surfatson. La temperaturoi daure malpli igis, kai la glazie poco daurigis. Ancau sur la tero grandegai glaceroi nun formigis en la regionoi, kie malpli multe danegio de geli somere ol falis vintre. Multe da akvo estas ligita en citiui glaceroi. Sekve de tio, la marnivelo falis gis 120 metroin. Malvarma sed seka klimato regis. La lasta glazie poco finigis nur antau 11.700 jaroi.